Ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем, тавралӑхри тасалӑх, тӑнӑҫлӑ лару-тӑру. Ҫакӑн пек хуравлаҫҫӗ кунта вӗренекен ют ҫӗршыв студенчӗсем вӗренме мӗншӗн Чӑваш Ене килнине ыйтсан. Чӑваш патшалӑх университетӗнче пин ытла чикӗ лешӗнчен килнӗ ҫамрӑк пӗлӳ пухать. Вӗсем мӗнлерех пурӑннипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Аслӑ шкулӑн общежитийӗсенче 540 яш-кӗрӗм пурӑнать. Эвалда Кассома Анголӑран ултӑ ҫул каялла килнӗ. Медицина факультетне Раҫҫейре аслӑ пиччӗшӗ пӗлӳ илнӗрен ҫул тытнӑ вӑл. Кардиолог пулма шутлатӑп тет. Кунта ҫӗнӗ юлташсем чылай унӑн. Малтанах Раҫҫейре сивӗ хӗле хӑнӑхма йывӑр пулнӑ. Ытти вара тӳрех килӗшнӗ ӑна. Пушӑ вӑхӑтра каччӑ футбол выляма юратать. Кухньӑран вара тутлӑ шӑршӑ сарӑлать. Кунта Марван Мансури апат пӗҫерет. Мароккоран килнӗ яш ытларах Итали ҫимӗҫне хатӗрлеме юратать. Каҫхи апата акӑ чӑх шаритлет вӑл. Каччӑ пиллӗкмӗш курсра стоматолога вӗренет. Шупашкар хӑйӗн илемӗпе, тасалӑхӗпе илӗртнӗ ӑна. Кунта ӑнланакан, кирек мӗнле вӑхӑтра та пулӑшма хатӗр ҫынсем пурӑнаҫҫӗ, тет вӑл. Дильноза Хужамуратова вара паян общежитире пӗрремӗш кун ҫеҫ. Вӑл Узбек Республикинчен хӑй. Шупашкара Хусанти университетран куҫса килнӗ. Кӗске вӑхӑтрах Наталья Кузьминапа пӗр чӗлхе тупнӑ. Дильнозӑпа главный корпусра паллашрӑмӑр. Вӑл мана манран ыйтрӗ ӑҫта вырнаҫнӑ студгородок. Эп ӑна пулӑшрӑм, кӑтартрӑм, ӑсатса ятӑм. Дильноза паян Шупашкарта пӗрремӗш кун. Эпир унпа паян каҫхине залив тӑрӑх гулять тума каясшӑн. Хулана кӑтартап. Ну, малашне те пӗрле тӗл пуласса шанатӑп. Ҫамрӑксем каланӑ тӑрӑх, урамра е университетра ҫынсемпе хутшӑннӑ вӑхӑтра тиркенӗ тӗслӗхсем сайра тӗл пулаҫҫӗ. Кӳренме те хӑнӑхман эпир, палӑртать 21-ри Азизбек. Алла диплом илсен кашни тенӗ пекех тӑван ҫӗршывне таврӑнма шутлать. Хальлӗхе вара тӑрӑшсах килте ӗҫсем тӑваҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Расиль Мухаметов.